Lokhimon Sangha pen chipatirpi ponsi mei hongjai amei paman pon. Phaikuni niphai 26 arni, lakhai 26 Duar Bagori constituency keparlo, jasemet lakhai hini Dolamara Lokhimon Ashram alongri sokphe apam along mei hongjai amei paman pon. Bangso along alohi sarpo aman pen Assam a-CM Doctor Himanta Biswa Sarma lapen Team Karbi Anglong ajabang CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok MLAs mate Deputy Speaker Doctor Numal Momin, MLAs, EMs, MAC, DC lapen SP atum chetongdun rinti. Sonsi Assam a-CM kuru ahem kangthir along anpale damsi kuru pen kachingki chethan pon. Laso aphi don rita ingpu ponsi sokphe anglong along Lokhimon Mandir kekimji aphan tame long-e sompon. Bangso amei along Assam a-CM Doctor Himanta Biswa Sarma pen kaningje pon ateng ke pini pen phongni lone kevang lapen bangso alongri along Arnam Lokhimon along kachardom pen hirjume kelong thetan ajok ne kevang ning ingsampik lapen mei along sokphe anglong Lokhimon Mandir kekim ponji aphan kuti 5 tangka Assam government pen panong ponsi long-e som tekanglo pusi ningje pon. Sonsi mei along Lokhimon anim aphan kekroi arat ariso ejang sarpi sarphu aklimang phar pen chenglok suri suri arat chetongdunsi alir alon pen mei pachun pon. Hanjanglangso pen Rajiv Sen Rongpi nangkelo birta Malong News. আজি ডলামাৰাত লক্ষীমন সংঘৰ ধৰ্মীয় সংহতি সভাত যোগদান কৰিলোঁ আৰু গুৰু লক্ষণ ইংতি হানচেক দেৱৰ প্ৰতিমূৰ্তি এটা উদ্বোধন কৰাৰো আমাৰ সৌভাগ্য হ'ল। এই সমাৱেশলৈ মই তৃতীয়বাৰৰ বাবে আহিছোঁ। ইয়াত আহিলে সঁচাকৈ মনটো এক আধ্যাত্মিক শক্তিৰে ভৰি পৰে। মই পুনৰ লক্ষীমন ধৰ্মৰ প্ৰৱৰ্তক গুৰু লক্ষণ ইংতি হানচেক দেৱক শ্ৰদ্ধা জনাইছোঁ আৰু বৰ্তমানৰ গুৰু মদন ইংতি হানচেক দেৱকো মই মোৰ প্ৰণাম জনাইছোঁ। তৃতীয়টো মন্দিৰ কেতিয়া হ'ব? তৃতীয়টো প্ৰস্তাৱিত। এতিয়া মেইন ইয়াত হ'ল, যোৱাবাৰ আহোঁতে মই পাহাৰৰ ওপৰলৈকে ৰাস্তা বনোৱা কথা আৰু বাকীখিনি কৈছিলোঁ, সেইখিনি হৈ গ'ল। এতিয়া আমাৰ লক্ষ্যটো হ'ল যে মন্দিৰ, আমাৰ পাহাৰৰ ওপৰত আমি যদি মন্দিৰটো সুন্দৰ কৰি বনাব পাৰোঁ, কাজিৰঙালৈ অহা পৰ্যটকসকলে এই অঞ্চলটোলৈ অহাৰ সুবিধা পাব আৰু তেওঁলোকে পৰ্যটনৰ দৃষ্টিভংগীৰ পৰাও যথেষ্ট এটা ঘূৰি ফুৰা, ট্ৰেকিং কৰাৰ কাৰণে এটা পথ বিচাৰি পাব। গতিকে পৰ্যটন আৰু ধৰ্মীয় দুইটা দৃষ্টিভংগীৰ পৰা এই মন্দিৰটো আমি নিৰ্মাণ কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। কাৰ্বি আংলঙৰ CEM Tuliram Ronghang আৰু বোকাজানৰ বিধায়ক নুমল মমিন হোৱাৰ পিছৰ পৰাতো কাৰ্বি আংলঙৰ উন্নয়ন হৈয়ে আছে, কিন্তু তথাপিও আগন্তুক দিনত আৰু কিবা কাৰ্বি আংলঙৰ চাওক, কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে আমাৰ মেইন যিকেইটা কাম আছে বৰ্তমান, আমাৰ ইয়াত যিখন এগ্ৰিকালচাৰ কলেজ আৰু ভেটেনাৰী কলেজ, এই দুখন আমি খুব সোনকালে নিৰ্মাণ কৰিব লাগে। তাৰ কাৰণে বিভিন্ন ব্যৱস্থা চলি আছে আৰু ইউনিভাৰ্চিটিখনো আমাৰ এজেণ্ডাত আছে। Nanglitum kelangbom lake Malong News 24x7, hamphang apharman klardak abirta.